听那都给人梦爱的索拉和马达白着娃谢内地门跟马萨来的苦给眼念我也给阿拉沙干巴达德玛中文的节点列给萨那我上的沙呀给爱了毛灯的我读的写的写怎么别的把和从的沙瓦不闹灯的是这根的灯的谁来的多少沙子把和的了不要Мен жаңа парақша аштым. Бұл менің инста күнделігім болады. Так, бірінші запись. Сәлеметсіз бе, Самат ағай? Бұл мен, Мерей. Мына хат сізге. Просто бұны бетіңізге айту өте қиын болды. Бірақ ішімде де ұстай алмадым. Айтатын адам да жоқ. Мерей, не істеп жатсың? Жай, іштерсе. Ерте келіп қалыпсың ғой. Папа мен келіп қалдым. Осы бәрі келіскеніміздей жоспар бойынша. Жерайды түсінікті. Онда көріскенше? Көріскенше. Джонни, саған класта ең қатты ұнайтын кім? Мен. Қыздардан. Мен? Айт дедім. Жарайды. Мерей емес, Железна. Шүгір осын түсірімсен. Анели емес. Қағым бір. Зарина емес. Братан емес. Онда Динара ма? Қойш, айтпай ме, кетшік. Мен аман байзақ оны еді. Құма оны жүгіті бар ғой. И чё? Не, жігіт, істейін ама не? Ама, Мерейін айт. Сенен ешкім сұрағанда жоқ. Аннели, сен кезегің. Маған бәрін айт. Арсланнан басқа. Аман. Мен ойнамайын. Зарина. Не, құмаш, кетші бір. Емен Зариныңдан сұрайын деп жатырмын вообще-то. Өткенде сен кафеден не үшін қаштың, соны айтшы. Мерей сағаныш. Ешкім. Самат ағай, біз ойнанып жатырмыз. Сізге класта кім ұнайды? Маған кластың бәрі ұнайды. Ой, скучный сұрақ қой анау. Егер басқаша жауап берсем, оқымай кетесіңдер. Болды өшір. Так, класс, ертең барлы өткен тақырыптардан тест жазатын боламыз. Ұмытыға саляқ қалды. Зарина, дәптерлі жинап шықшы. Болды, босыңдар. Самат ағай, сізді бір мүт қолама. Тыңдап тұрым. Ағай, бізді ертең... А, жоқ, ертең арғын. Баскетболдан жарыс болады. Соған сізден соңғы сабақтардан сұранен деп едік. Түсінбедім. Тарихтан дене үшін тұруға бола сұранен деп жесіңдер ма? ЕНТ-нің алдында? Естерің бұрыс па? Жоқ, ағай, директорден сұраңыз сен бесеңіз. Міне, освобождениеміз бар, ағай. Қайдағын айтпаш, жібермейм, ұбытыға дайындаламыз. Самат ағай, біз сізді сыйлағандықтан ғана ескертіп тұрмыз. Негізі біздің жарысқа қатысуымыз, қатыспауымыз ол шешілген мәселе.
Мерей, мұны көрдің ба? Ол кімдікі? Білмеймін. Кімде білесің? Сарина шығар. Сарина? Оны бекерден бекер старыстығындырып бәтті өлесің. Кім істеген білмеймін мен, бірақ кім істесе де дұрыс емес деп ойлаймын. Райымбек Садыкович, жігіттерді жарысқа жіберу дұрыс емес. Тем более дене шынықтыру үшін. Райымбек аға, мына жігітке айтыңызшы, маған олай қатты сөйлемесін. Біріншіден ол жай ғана дұрысы емес. Мектептер арасындағы ірі жарыс. Ентенің алдында ешқандай жарысқа оқушылар жіберуге болмайды. Бір айға емес қой, бір ғана сабақтан жіберсе болды. Одан еш нәрсе өзгермейді. Өзгереді, көңілдері ауып кетеді. Біріміз төрт бірдей оқушыны құртайын деп тұрсыз. Ол балалардың бағасын білеміз ғой. Ентіға жіберетін балалар емес ол. Өз оқушыларыңыз емес пе? Неге олай тұрсыз? Мұйымды қатырмашы, а? Директор мырза, болмайды жіберуге оқушыларды. Жіберу керек қой. Ентенің алдында қалай жібересіздер? Айтыңыз енді. Стоп, стоп, отыр. Отыр. Мен кабинетіме келіп ап. Самат, бұл мәселе мектептің репутациясы үшін де, менің жеке басымның репутациясы үшін де өте маңызды, түсінесің бе? Мен ойынға қарсы емеспін. Ойнағысы келеді екен, балалар ойнай берсін. Балалардың өзінің ойнағысы келіп тұр, Самат, понимаешь? Олар өздеріне не маңызды екен түсінбейді ғой. Түсінбесе, түсінбесін. Сен өзіңнің шаруаңда арғарай жұмыс. Жүргізе бер. Рахмет. Капец. Зарина Самат ағайды сүйеді. Несі бар екен? Как это несі бар? Это же жесть. Жеке шаруалар ғой өздерінің. Тихым омуте черти водит деген осы ғой. Да. Класстың тихонясынан осындайды ешкім күтпеді. Қыздар, не әңгіме отыр? Прикинь, Зарина Самат ағай десейді. Неге олай ойлайсыңдар? Мына записканы Зарина түсіріп алды. Мерей өз көзімен көрді. Рас па? Я. Анели Королевті көрдің бей? Мен ұшын қаранаға деткен. Тоқта шарыс. Мұн жақта қызық болу адыр. Прикинь, Зарина Саматқа ғашық екен, представляешь? Қара, наны Зарина жазыпты. Не директораға асфуға жіне берді, енді Саматыға түпнек болатқанша. Ертең ойнаймыз. По-любому, сен главное, киімді ұмытпа. Бұл киімді ұмытып кетсе, өзіме ойнайын деп тұрмын ертең. Жігіттер, прикиньте, Зарина Саматыға жақсы көреді екен. Қой өтірік шығар? Жоқ, өтірік емес, Мерей өз көзімен көріпті. Походу екеуі жүреді шығар онда? Құма, мынауың сенің реально тупняк. Қайдан білесің? Может, ана это неспроста старыстап кетті. Аяқ асты. Қойыңдаршы, жігіттер, шай ғана әңгіме. Иә, шай ғана әңгіме ғой. Бұл бізде жыл сайынғы проблема, иә? Кезінде біздің директор да ойнаған. Осы жарысқа келгенде бәрі қырсығып қалады.
бірақ онымен сен еш нәрсе істей алмайсың. Мхм. Так что бұл жерде сіздің талантыңыз да еш нәрсені өзгертпейді. Түсінікті. Рахмет. Мен жүрейін. Жетерсіздер барғаннан кейін маған киімдерімді беріп қойыңдар. Бәрі маған бере берсеңші, мен өзім қарап жүрмін. Аман. Саған ұсыныс бар. Ағай, бірден айтайын. Біз жарысқа по-любому қатысамыз. Тоқта. Қыздар өсек таратуға асықпаңдаршы. Мүмкін оны Зарина деймен шығар жазған. Сен өзім көрдім деп едің ғой. Зарина болмаса онда кім? Онда Зарина. Баскетбол ойнағыларың келе ме? Ойнайық. Один на один. Опа! Ұтылсаң, сабағыма келесіңдер. Ұтсаң, сабақтан да үй тапсырмасыңдар да босатыласыңдар. Қайсың, қайсың! Мен шығам, ағай! Тоқта, тоқта. Асық болып. Жәрет, бүгін сабақтың соңында. Бірақ бәрі әділетті түрде. Келістік. Қада қалаймыз ғой. Кес, кес. Болды ғой, қадаш. Болды ғой. Кешке, неше рет қадаш. Қадаш. 104-те бір. Өтіңді маймыны бер. Е, ұнамайды соңғы бар ғой маған. Шын ұнамын. Кейі бап, бізді оқытамын дейді. Біз ботаник емеспіз ғой, оқытатын. Өзінше жақсы мұғалім болғысы келеді. Там. Кинодағыдай. Жақсы оқытып, жақсы мұғалім болып. Бірақ бұл кино емес қой. Ұнамайды маған, аша самады. Пранк жасау керек оған. Қайран, бауырым. Сенің көмегің керек. Дүрш. Короче, бізде тарихи оқыға болан деп жатыр. Мұнда әлі болмаған. Тарихтан беретін ағай аманмен баскетбол ойнан деп жатыр. Кім ұтады? Қазір сұрап көрейік. Джонни. Аман ұтады по-любом. Ат қой біздің аман, айғыр, монстр ғой. Мико. Аман ұтады. Роналдо, ойбай. Леброн Джеймс қой аман. Әсес, сені де ойлайсың? Самат аға білмеймін, бірақ аман мықты ғой. Арс. Айыр Джордан бар ғой, соны біздің аман айырған ғой. Аман. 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 Зарина, кім ұтады? Аман деп ойлайым. Өтірікші, сен Саматқа жан көрсің ғой? Неге? Ей, махаббатқа қарсы жан көр боламайсың. Түсінбедім. Түсінбейсің, назар аудармай қой. Hello, class. Get ready for the lesson. Зарина. Бұл рас па? Не. Самат шайыл. Қандай Самат? Самат ағай саған ұнайды дейді ғой. А? Зарина, аман, кеп сайланс. Тоқта, не деп тұрсың сен? Қандай өсек? Сендер айтқан өсекті айтып тұрм. Зарина, сабыр ет. Сен өсек деп жатса, значит, сен впереди емес пе? Еп? Сендер айтып тұрған өсекті айтып тұрм. Зарина, өтірік соқпашы? Бәрі көрініп тұр ғой? Есім бізде сен өтірік фингалмен келіп, менде сотрясение дегеніңді. Лойзан, сендермен не үшін араласпай кеткен, енді түсіндім. Мерей, не болды саған? Қатты айғайлап кеттің ғой? Мен просто өтірікшілерді жек көремін. Негізі қыздар арасында достық болады да, болмайды да, қыздар әртүрлі ғой негізі. Мен сенем өзім қыздар арасында достыққа, тек қана Динараның арқасында. Өйткені енді Динар екеуміз деген кішкентай кезімізден құрбы болып келе жатырық, бір-бірімізді әрқашанда қолдаймыз. Сол, бір жағынан енді кішкене сенбейм. Луиза туралы. Жағдайды білесің ау? Вот.
Енді Луиза қарасын, бәрі түсінікті қыздар арасында қайдағы достық болу мүмкін. Үйтіп сені придавать етсе бастайын. Әкелдің бе? Сен ақшаны әкелдің бе? Қандай ақша? Құмаш қарай, бұл. Рахмет. Қайыр үшіне ойлағандарың бар? Сен бүткіл жаңалықтан қалып қойсың ғой, ә? Қандай жаңалық? Аман мен Самат екі бүгін жарысады баскетбол ойнап. Балдар отылып болса, бұл отында қадалайын тұр. Жарысқа бармай. Или оны айтпау керек. Негізі енді біздің мектепте жаңа, жас, сүйкімді мұғалімдер болғаны жақсы әрине. Самат солардың біреуі. Мақсатын қоя білетін, ақылды, болашағы бар. Мұғалім ретінде әрине болашағы бар. Еркек ретінде болашағы жоқ деп айтып тұрғаным жоқ, бірақ басқа сұрақтар бар ма? Күнделік, запись номер 2. Менің ойымша соңғы запись. Негізі нашар идея болған сияқты. Өшіруге тура келеді. Байқаусызда Заринаны подставлять етіп жібердім. Бір түрлі неудобно болды. Енді не істеймін? Бәрі өз-өзіме шешіліп кетсе екен. Че там, аға? Қала өнеміз? Үшке дейін. Соғыз кенесі бар? Бірге дейін. Келістік. Зиг-зиг еткісей, сосын жеміз. Тамақ жеміз. Аман, алға! Кем білесіндер ма, Аманды? Мен ғой тренерім әдет кем. Самат аға, ойы алама не? Амашқа не болды ну? Аман, нормально бар? Ойымдама. Пробежкадан салып көтті, көрдім ғой мен. Ағайлар олай ойнамайды ғой негіз. Самат, бесит. Бекер мен сенбей одан. Ну? Аман, сен негізі жақсы ойнадым. Кетші бар, ау. Сүйіктің ұқтықтаса бар, жеңісім мен. Е, мазақтауы келдің басы, тарыс. Ишек. Самат, сіз баскетболды ойнап қайдан үйрендіңіз? Францияда. Тіпті университеттің құрама командасында ойнаған. Барлығын қалай үлгеріп жүрдіңіз сонда? Барлығын үлгеріп жүрдім деп айта алмай. Спортқа қанша қызықсам да, оны да тастауға тура келді. Не болса да, жеңісіңіз құтты болсын. Сіз үшін қуаныштымын. Мен үйге қайтайын енді. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз, Раушан. Сәлем. Бүгін Джонни, Арс, Мико, Аман үшеуі сабаққа келмеді. Кешегі жеңіліске қарамай, олар жарысқа кетті. Саматығы білген кезде қатты жынанатын шығар. Сен оны ойымды ма? Оны Зарина қайтындар. Жігіттің өзі спокойтеті болады. Зарина маған жындан ба? Көріп тұрсың ғой оны мен айтқан жақпын, е? Так, Аман, Джонни олар қайда? Сабаққа келмеген ба? Олар жарысқа кетті. Мейлі, өздер таңдады. Жарайды, ең тез сұрақтарына дайындалайық. Так, жігіттер, қазір бастаймыз. Саспаңдар, жиналыңдар, өз-өздеріңді көрсетіңдер. Сосын өткендегідей кім? Арс, неге? Кімге Джонниға пасты дұрыстап бер. Қорқпаңдар. Жинал, қорқпа. Ешкім сендерді бастаңды алмайды. Қайта, жігітті болып, жігерлен. Жігіттер, келдік. Мен шоқсыңдар ғой. Ойнамайсыңдар ма жандарыңды бер. Жеңілікте алдық.
сендерді итеріп, қағып, соғып жүр, сендер болсаңдар жүрсіндер солардың итергеніне көніп. Ағы дәу, дәу ғой өзір. Бізден екі есе дәу. Биыл келмеу керек еді жарысқа. Позор шашып. Директорға не деймін енді? Ей, кетіндерші. Жігіттер, походу тренерді ауыстыру керек. Сол өзін ойнатып көру керек еді сорды. Амбалдай, амбалдай ғой олар. Ей, Джонни, баскетболда қайдағы баткат? Футбол емес қой бұл саған? Өздерің ғой, нау ғой вообще. Сорайып алдыға допты алып алады. Самат, амандармен не істейтін болдыңыз? Мүлдем тыңдамай кетіп қойсызды. Жоқ, бәрі жақсы. Еш нәрсе болмағандай отырсыз ғой? Еш нәрсе болғанда жоқ. Олар өздері таңдап жасады. Керек. Кешіріңіз, директордың кабинеті қайда? Коридормен тура. Сіз қандай сұрақпен келдіңіз? Әй, әй, әй! Кіріңіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Келіңіз, келіңіз, отырыңыз. Менің есімім Ғазиза. Ғазиза, өте жақсы бутерброд. Жоқ, рахмет. Райымбек Садығұлы, шай. Жоқ, рахмет. Пәфеншуй. Мен сізбен ОБТ жайында сөйлесуге келдім. ОБТ? ОБТ. Оған тесу болмайды. Ол пәфеншуй маған қарап тұру керек. Кешіріңіз. Кешіріңіз, иә. Бейіл сіздің мектебіңіз. Тестілеуді басқа мектептерге қарағанда ертерек бастайды. Зар, сен мен сөйлесейін деп едім. Не болды? Алдында Самат ағай жала естіп қойған туралы. Айымдама ешкімге айтпаймын. Рас па? Иә. Мен сені жақсы түсінем. Бір адамды ұнатқан кезде оны құпия сақтағың келеді. Рахмет. Мерей, сен осында жүргенсің ғой? Не туралы сөйлестіңдер? Махаббат үшін пределять етті ма? Динара, қойшы, надоел сен приколдар. Не деген сақ.